kambio mas drástiko ta visibel den e preis di gasoil, diesel, ku a subi ku mas ku 34%. E oumento aki ta konsekuensia di sirkunstansianan mundial ku ta afektá e suministro i e preis di kompra internashonal. Banda di e gastunan di produkto mes, e tarifanan final ta inkluí transporte for di Kòrsou, márgennan di distribushon i impuestonan manera akseins i ABB. Gasolin ta subi ku 12 sèn, yegando na un tarifa di un dòler 45 pa liter. Pa loke ta trata gasoil, e subida ta di 34 sèn, loke ta pone e preis nobo na un dòler 33 pa liter. Kerozin ta keda e úniko kombustibel ku no a kambia di preis, manteniendo su mes na 81 sèn pa liter. Pa loke ta trata gas pa kushiná, e silinder di 100 liber awor ta kosta 55 dòler, kual ta un oumento di 3 dòler, i e bòter chikitu di 20 liber tambe a subi ku un dòler i awor lo kosta 12 dòler.